1998-imiit 2005-ip tungaanut Qeqertarsuup, Qasigiannguit Aasiaallu raideriffiit tulleriiaarlugit matoorarneqarput. Ilulissanilu raideriffik kiserngoruuppoq. 2004-mi Aasianni Ilulissanilu raajat 20.000 tonsit tulaanneqarput. 2006-imi Ilulissanut raajat 11.000 tonsit tulaanneqarput. Tassa Qeqertarsuup Tunuani raajanik tulaassuineq appariarujussuarpoq. Raajat ikilinngillat, tunitsiviilli ukua ikilisarneqartut. Tulaassuinerlu illoqarfinni kujasinnerusuni qaffariarpoq. Kalaallit Nunaanni naatsorsueqqissaartarfik naapertorlugu 1997-imiit 2004 tungaanut Qeqertarsuup Tunuani qaleralinnik tulaassuineq 3.500 tonsinik qaffariaateqarpoq. Qularnanngitsumik aalisartut ilaasa qaleralinniarnermut nuuttariaqarsimaneranik pissuteqartumik. 2004-milu qalerallit 12.000 tonsit tulaanneqarput. Aalisartut isumaqarput torsukattammi qaleralinnik pisaqartarneq suli qaffasinnerusoq. Tassa qalerallit ukua piniarneqarneri annertusivallaarsimasoq maani eqqatsinni. Assersuutigiinnarlugu piniutit amerliartoraluarput, amerlanerusut atorneqaleraluarput pisallit taakkuuinnartut. Taamaattumik isumaqarpunga angallatit maanga aalisaqalaarinniartut naammalersimasut aammalu ikilisartariaqartulluunniit. Tassa maani aarleqqutimik annersarivaat avataani aamma qalorsuarsulluunniit qaleralinniarneq. Taanna pinngitsoorani sunniuteqartussaavoq maanga sinerissap qanittuani qaleralinnianut. Aammami sunniutilereerpoq. Tassa torsukattak avataaninngaanniit pilersorneqartoq malunnavikkami. Ukiukkut qaleraleeruttarpoq. Taavalu aatsaat aasaritseruttornerani qalerallit pulaarfigisarlugit. Tassa ukiut tamaasa massakkut ajorsigaluttuinnarlutik taamaattumik avataani qaleralinniarnerup killiliiffigineqarnissaa kissaatiginarluinnaraluarpoq. Aalisartut Kattuffiisa, Sulisartut Kattuffiisa, inuinnaat naalakkersuinermillu qinikkat naammagittaalliornerisigut aalajangerneqarpoq Aasianni raajaleriffik 2008-mi ammaqqinneqassasoq. Tulisinnaagaluarpugut Nammineq tortarpasi aa? Naamik, aatsaat taama qeqartigaanga. Kingumut. Kalaallit Nunaanni umiarsualiviit ulapaarfiunerpaat ilagaat Ilulissat umiarsualiviat. Ukioq naallugu ullut tamangajaasa raajat qalerallillu tulaassorneqartuarput. Ukiumut raajat tulaassat 10.000 tonsit 15.000 tonsillu akornanniittarput. Nunanullu allanut 10.000 tonsit missaat nioqqutsiarineqartarput. Qalerallit 7-8.000 tonsit missaat tulaanneqartarput nioqqutsiarineqarlutillu. Umiarsualiveqarfik illoqarfiup uummataanut assersuunneqarsinnaavoq. Tassami avammut nioqqutissanik suliaqqiiffiit tamaani inissimapput. Aalisartut inuuniarnerannut umiarsualiveqarfik pingaaruteqarluinnarpoq. Tattoqisaattoqartuarpoq, taamaattorli suli ingerlavoq. Qeqertarsuup Tunuata inuisa affangajai Ilulissani najugaqarput. Tassami Ilulissat 4500 missaannik inoqarpoq. Illoqarfik nutaaliaavoq. Illoqarfinnilu nutaaliaasuni pisariaqartinneqartut amerlanerit pigai. Atuarfeqarfeqarpoq. Ilinniarfeqarpoq. Peqqinnissaqarfeqarluni minnerunngitsumillu angallannermi qitiusumik inissimavoq. Ilulissattaaq ilisarnaataasa ilagaat niuertarfeqarluarnini. Nioqqutissat nunani inerisimasuni pineqarsinnaasut tamangajammik pigineqarput. Det er røget med mos og grønlandske planter og store buske. Hvad er det for noget? Det er Kalaaliminerniarfik takornarianit isaavigineqartuarpoq. Assullu alapernaattarput. Ukiorpassuarni tuniniaasartoq aperaara takornariat pisisarnersut. Naamik, oqarsinnaanngilanga pisisartut. Sukkut tamaanaminiminimineq immaqa mikisuminimineralerallaamik pisoqarsinnaasarput sukkut tamaana aatsaat. Sukkut tamaana. Kalaaliminerniarfik nunap kangerluup immallu tunniussinnaasaanik nutaanik peqartuarpoq. Kalaallimmi peqqinnarluartunik nioqqutissaateqartuarput. Aammami akikinnerupput. Tassami pisiniarfinni akitsuutaasartut atorneqanngimmata. 2007-imi kalaaliminerniarfiup ingerlanneqarnera kommunit tiguaa, periutsillu nutaat atuutsinneqalersimasoq tusarpara. Kalaallit Nunaanni arnat arsaattartut pissartanngorniupput. Ilulissarmiut siuttunut ilaajuarput. Nunatsinnilu pissartaasarlutik. Soorunami illoqarfimmioqataasa illersoriarpaat. Ukiuni kingullerni malunnarpoq arnat sunut tamanut akuleruttut, aalisartuunik eqqaassanngikkaanni taamaallaat kisianni sunut tamanut ingerlatanut suliffinnut ilinniartitaanerup iluani tamanut akulerupput, imaappoq naligiikkiartorneq ersarittorujussuuvoq. Guutip ataatsimiinnerup pingasuusukkut ilinnikkut illornartukkut ilassigamik atorneqalerlutik, kingornussutissanngortilluni inuunermik naassanngitsuussooq. Taassuma ataatsimiititaliap saammaanermik ilinnikkut inuunissinnilu tammajuitsussatut pigissavasi, eqqaamannissinnaanerinninngaanniit ajoqaassi oqaatsit ilissinnut tunniuttarsimasaat. Taakkuujuassappunmi. Tassa nuannersorujuuvoq ullumi pernarluta taama uagut ernutarput angajulleq Panitta Nukarliup pania qeqarami assorujorujussuuvoq ulloq eqqorsuarpara. Ippassaani sila nuiakujuinnariarluni. Ullumikkut seqinnarissua alianaarujussuaq kiassuartorsuugaasut. Assorujussuaq taanna uagut aamma ilaqutariit ataqqivarput qorartoqartarnera nuannarutigisaqalutigulu. Nalliuttorsiorneq tassani annertooq pisarpoq. Assorlu ilaanni illoqarfinni ungasittunninngaanniit aggertarput ilaquttat. Taanna assorsuaq ataqqineqarpoq kalaallit uagut akornatsinni. Nuannerpoq ajunngilaq. Qassiullusi una peqartusi? 14. Taava tassa sussavit maannakkut atuaqqikkallassuutit? Suu. Atuarfimmi atuaqqissuunga 11. klassip tungaanut. Takornariartitsisarneq 1960-ikkunni annikitsumik aallartikkiartuaalerpoq. Ullumikkut takornariat ukiumut 20.000-it missaasa Qeqertarsuup Tunua tikittarpaat. Takornarianik sullissineq suli qallunaanit nunanilu allamiunit annerusumik ingerlanneqarpoq. Taamaattorli kalaallit peqataajartornerat piumasaqariartornerallu maluginngitsoorneqarsinnaanngilaq. Kiserliornarpoq, kiserliornarpoq, unammilligaarivakka nunasisut. Taavalu aamma nunap avataaniittut piginneqatigiiffiit unammilligaarivakka. Uangalu oqaramittut kisimeeqqinnaarlunga. Tassani nukilaannartoqarpoq uangaalluni. Pissutigalugu ilaatigut unammillikkakka soorlu Danmarkikkunni pigineqartut angalatitseqatigiiffissuarni takornartitseqatigiiffissuarni pigineqareerput. Takornariassani pajuttorfigineqartussaallutik, suliarisinnaasasi sinnerlugit imminnut pajuttorsinnaallutik, akimiterpassuaqarlutik. Uangali ataasinnguamilluunniit akimiteqarnanga aallartippunga. Webside taavalu takornariassat maanaartartut. Taavalu ilaquttakka ilisarisimasakkalu aqqutigalugit siaruarterniarsaralugu periarfissaqartoq. Takornariassatut angallatsissagaanni inuit 30-limik. Taamaalillunga ingerlarusaarpunga. Ingerlanera kisianni upperigakku, ilumoortumik iliorlunga oqiliartorpoq. Takornarissat maanga tikittartut, Kalaallit Nunatsinni tikittartut, affaasa missaat Ilulissanut tikittarmata, tamaasalu inissaqartinneqanngimmata, aamma takornarissat pitsaanerusumik Diskobugtimi Uummannarlumi ilanngullugu pitsaanerusumik kaaviiaartinneqarsinnaanerat aamma taakkununnga kommuninut pitsaasumik sunniuteqartussaanerat eqqarsaatigalugu taamaalilluni suli maanga Ilulissanukartarnerup Diskobugtimukartarnerullu pilerinarninngornissaa anguniarlugu takornariassanullu periarfissat assigiinngitsut amerlineqarnissaat eqqarsaatigalugu taamatut suliniuteqarpugut. Ilulissat Sermiat, Ilulissat Kangerluat, Sermeq Kujallermik taagorneqartoq, takornariartitsinermi suli pingaarnersaavoq. Ilulissat Sermiat 2004-mi UNESCO-miit nunarsuarmioqatigiit kingornussassaattut nalunaarsukkanut ilanngunneqarpoq. Tamannalu pingaartinneqaqaaq. Nunatsinni akunnittarfiit pingaarnersaraat akimanersaralugulu Hotel Arctic. Tassanngaanniillu iluliarsuit kusanaqisut sermip aniaffiani ikkarleqqasut qimerloorneqarsinnaapput. Hotel Arctic ataatsimiinnernut, ataatsimeersuarnernut, naalakkersuinermut, ilinniartitaanermut, aningaasarsiornermullu attuumassuteqartunut atorneqartorujussuuvoq. Pingaartumik ukiuni kingullerni silaannaap kissatsikkiartornerata iliuuseqarfiginiarneqarnerani naalakkersuinikkut nittarsaavittut atorneqarluarluni. Aasaanerani silagissillaraangat Arcticip silataani mamarluinnartunik uunnaasaasoqartarpoq. Kalaallit neqaataat, aalisagaataat, nunat allamiut naatitaannik akoorlugit sassaalliutigineqartarput. We got lamb chops and we got beef and we got chicken. And if you want to, this is whale. This is whale. Jeg tror, at man mindre skal være fokuseret. Isumaqarpunga takornariartitsinermi amerlasoorsuarnik tikeraartitsinermiit pitsaasumik sullissinissaq pingaarnerusariaqartoq. Pingaartumik maani mianersuutassarujussuarmik innarliasumillu avatangiiseqarnerput pissutigalugu. Takoriarsiup umiarsuarsuup iluliarsuit qanillattorai. Isigisaq kusanassusia. Kisianni akisussaasui navianarluinnartumik iliorput. Umiarsuaq taama angitigisoq eqaatsumik qimaariarsinnaanngilaq. Iluliarsuit umiarsuarmiit minnerpaamik 20-eriaammik anginerusut akorninut pulapput. Uloriasueqaat. Immaqa paasinngilaat umiarsuartik umiarsuusaannannguartut mikitigilersimammat. Qujanaqaaq iluliarsuit arlaat aserunngimmat. Umiarsuaq taama angitigigaluartoq ilaasoqaqisorlu iluliarsuit umiiartissinnaavaat inuppassuillu ajunaartillugit. Minnerunngitsumillu avatangiisit mingutsorujussuarneqarsinnaapput. Aap, kingunerisinnaasai nammineq naatsorsorsinnaavatit. Qujanartumik umiarsuarsuit amerlanerit iluliarsuit ataqqillugit qanillinaveersaartarpaat. Suu, tassaana fabrikkiliorfigeriarlugu ukiut qassakattaannannguit tunitsiuinnartut suliffik tupinnagu. Tunitsiuinnartut atutsiariarlugulu tassa matuaat piginnittaasa. Imminut akilersinnaanngitsutut nalilerlugu. Taamaalilluni tassa maani aningaasarsiorneq aasani ilaani kipillugu taama oqarluaannarsinnaavoq kipigaluarlugu. Kisianni tassa maanimiut noqqaattapput namminneq. Napparteqqinniarniarlugu. Taamaalilluni tassa makeqqippoq. Siornalu tassa alliligaatsiallarlugu qeqertitsivia. Oqaatigaa tigusinnaasaa quleriaataanik allisimagaat qeqertitsivia. Aalisagaqarpassuarnik tigooqqaavoq massakkut Inuakkunani. 2000-ikkut aallartinnerini nunaqarfippassuit nioqqutissiorfii matoorarneqarput imaluunniit matugallarneqartarlutik. Piginnittuisa akilersinnaanngitsutut nalilerlugit atorunnaarsittarmatigik. Nioqqutissiorfiit illoqarfinnut aalajangersimasunut aqiterneqarput aningaasarsiornikkut akilersinnaanerulernissaat takorloorneqarmat. Qeqertarmiut tunniutiinnanngillat, tunisassiorfitsik pisiaraat nappaqqillugulu. Takutippaat tunisassiornertik imminut napatissinnaasoq. Ullumikkullu allanik piginneqateqarlutik qaleralinnik tunisassiorfiat ingerlalluarpoq. Tassa soorlu massakkut aalisartulersuit nalaanni 20-t missaaniittarput ilaanni sinneqartarlutik, ilaannilu inuulaartarlutik. 10 tons angullugu suliarisinnaagaluarpoq. Sinnerluguluunniit ilaana aamma 12 tonsi. Qernersuartitsivik tamaviaartikkutsigit taamaassinnaagaluarpoq. Allulaassuisulorujussuuvoq allaat tassa magaliunniut seqquinnarnikuuagut tuniserusukkaluartut umiatsiaat pujortuleeqqallu. Ukiuni makkunanerpiaq kalaallit inuusuttaat kinaassutsiminnik ujaarlerput. Imminnullu tatiginerat qaffakkiartortorujussuuvoq. Ilinniarsimanissaq pingaartinneqarpoq. Ilisaraqatigiinneq alliartorpoq. Aamma ikinngutigiinneq alliartorpoq. Ukiut kingullerni aaqqissuussat nunaqarfinni pingaartumik ingerlanneqartartut arlaqarput. Kulturikkut pikialaartitsinerit, Saqqami SMS festivali. Ilimanami arpatsitsinerup kingorna aamma festivalerneq, massakkut aamma ukiut siullermeerluni Narsakasimmi maani inoqarpalaaq. Innuttaasut anersaakkut katersuuterusussuseqarnermikkut namminneerlutik pilersitaat. Qangaaniilli nipilersornerup tungaatigut Diskobugtimi maani siuarsimasorujussuupput. Taakkua immikkut taakkartariaqanngillalluunniit Kalaallit Nunaanni nipilersortartut samasaanerpaat Qasigiannguani Aasianni Qeqertarsuarni Ilulissaninngaanniillu aggersuupput. Nunarsuup kissatsikkiartornera tamatsinnut uissuuminartunik ernumanartunillu sunniuteqalereerpoq. Nunatsinniinnaanngitsoq nunarsuulli avannaarsuani tamarmi. Minnerunngitsumillu nunani kianerusuni. Kikkut tamarmik nalimmassartariaqarput. Uumasut inuillu. Inuiassuit tamarmik sillimmartertariaqarput. Minnerunngitsumik inuit aningaasarsiornermi naalakkersuinermilu pissaanermik tigummiaqartut. Kissatsikkiartorneq ima sukkatigaaq allaat nunarsuup avannaatigut imaatigut angallanneq assartuinerlu ungasinngitsumi piviusunngorsinnaalissaaq. Nunarsuup avannaani ikumatissanik aatsitassanillu ujaarlerneq annertusiartuinnarpoq. Pigaluttualersut periarfissanik nutaanik, akiugassanillu nutaanik pilersitsinissaat naatsorsuutigisariaqarparput. Nuanniittuinnaanngillat, nuannersuaq amerlanerupput. Tassani kangerlummi misigisagut. Soorunami nuanniittut amerlanerunngillat. Nuannersuaq amerlanerupput. Kikkummi tamarmik nalunngilaat. Nuanniittut ikinnerusartut. Nuannersuaq amerlanerusarput inuunitsinni. Taama eqqarsaatigisarpara nuanniittut ikinnerupput, nuannersuaq amerlanerujussuupput.